l'Algérie entière, jamais, uma d lmuḥal, ad tafeḍ amurej yecban amurej n tagina, ata. Amurej-is, iman-is, iman-is, iman-is. D ayen ara tɛerḍeḍ, ma teɛka tibṣelt akka gina, aɣrum yeḥma, tebṣelt a Lyazid a gma, xali lxuḍir. Ay teqraḥ wul. Azul fell-awen, azul fell-akent. Myal tikkelt ttkamariɣ-d lmaɛṣra-agi, ur ɛegguɣ ara. Ahat même kunwi ur tɛeggum ara deg les vidéos txedmeɣ ɣef lmaɛṣra-agi. Waqila tis tlata neɣ tis rebɛa tikkal i tt-id-tkamariɣ lmaɛṣra-agi. Meɛna, acimi i tt-id-ttkamariɣ, ttɛawadeɣ ttuɣaleɣ-d ar ɣur-s? 72 sna di leɛmer-is. 72 sna. Deg wasmi tella lmaɛṣra-agi. Donc aseggas-agi i yeḍɛef Rebbi bab-is, Si Muḥend Ṭeyyeb Leɛǧuzi, ad s-nessiweḍ ṛṛeḥmat, mačči buhan i yemmut, waḥed deg urunṣa-agi, ad t-yerḥem Rebbi, yeǧǧa-d arraw-is, Allah ibarek, xedmen deg-s, ad neddu ad nekcem ar daxel, ad tt-nwali amek i tella. Ṣbaḥ lxir a Murad. Axir fell-awen a Lijan. Amek telliḍ? Labas, ur k-yuɣ wara akk kunwi, labas. Ah, lmaɛṣra-agi, Si Muḥend Ṭeyyeb, gmi-t-id dderwec ciṭuḥ a Murad, kečči dagi? Wallah, ar cfiɣ, lliɣ ttagmeɣ-d aman deg tala. Merrik s waman, mačči akka am tura, ulac imernik aman. Lliɣ ttagmeɣ-d deg tala. Ah, wallah, s weɣyul ttagmeɣ-d aman dinna. Ttabaḍeɣ-d imernik d amecṭuḥ. Ixeddem ɛemmi Ṣaleḥ, ad t-yerḥem Rebbi. Aywa. Ɛemmi Daɛi, ad t-yerḥem Rebbi akk, wid i ixeddmen dagi lmaɛṣra. Voilà. Ass-agi waqila d axeddam deg-s, Allah ibarek. Atan tura uɣaleɣ ɣer remplaçant. Ffɣeɣ amkan-nsen. Donc, keččini i yeṭṭfen lḥala dagi, Allah ibarek, les jeunes-agi, azul fell-awen. Ça va, kunwi wala? Ɛǧeb-awen lḥal dagi? Allah ibarek. Donc, axxam-agi, ki d-nniɣ, lmaɛṣra-agi n Si Muḥend Ṭeyyeb, nniɣ-d azal n 72 sna. Dagina, ḥkiɣ-tt-id déjà, ad tt-id-ḥkuɣ, ad tt-id-ḥkuɣ. Yenna-yak newwi-tt, uɣeɣ-tt-id f Tamẓali, i d-yenna Si Muḥend Ṭeyyeb. Yenna-k wwiɣ-tt-id f ɛla, f lehwayec deg lweqt-nni. Yuɣ-itt-id en 54. Donc, attan txeddem, yenna-k tella tesɛa amutur n trisiti deg lweqt-nni, ata umutur mazal-it dagi yella. Amutur-nni n zik, n zik, ata dagi yella, wagi d amutur nniḍen. Meɛna amutur-nni yedda trisiti d wagi. Atah. Wagi, ki d-nniɣ akka, atan la ɣumment leḥwayeǧ dagi, d amutur n trisiti. Wagi d amutur-is n zik, n zik, n zik. Mbeɛd tekcem trisiti, ma tuɣal teddu trisiti, ɛawden-as leḥwayeǧ nniḍen, tuɣal tleḥḥu s trisiti. Mazal tqeddec, mazal txeddem ar ass-a, akka i d-nniɣ akkagi, meqqret deg leɛmert, mazal tqeddec, tesɛa zzit-is, yufrar. D tidet kan ayen yellan kan t-id-yini yiwen, yufrar, ama Ɛeryac, ad nruḥ ar uxxam n zik, ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Lyazid. Lyazid Ubeččaḥ, d win i d-yecfan mliḥ, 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 mliḥ i lmaɛṣra-agi. Atan awal ɣur-k a Lyazid, imi keččini d yiwen yellan, tenniḍ-iyi-d, lliɣ ttawiɣ-d ar dagi azemmur. Azemmur, uɣaleɣ xedmeɣ dagina. Ɛawed txedmeḍ dagi. Xedmeɣ dagina. Anwa aseggas i txedmeḍ dagi? Xedmeɣ dagi 88. Ɛam 88, sɛiɣ 20 sna deg leɛmer-iw imaren. Xedmeɣ dagi nekkini, xali Muḥend Akli Uxic, ad t-yerḥem Rebbi, xali Ɛmiruc n Belqasem, d Lmulud, umi qqaren toujours Lmulud Ǧeɛbub, xedmen kis dagi. Ayen mu d-tecfiḍ akka kan keččini, imaren-nni yella rrezq a Lyazid. Yella lxir, Allah ibarek. S lehwayec. Netta ṣawaḍ azemmur s lehwayec, ih. I yellan yettawaḍ azemmur s utraktur, ḥaca Dda Bujemɛa At Ɛmer. Yettcafeɛ am ass-agi, yettawi-aɣ-d azemmur ar dagi, yettawi-d Allah ibarek rrezq daɣen netta. Dik lmaɛṣra n Belqasem, bɣa teḥbes. Tella lmaɛṣra n xwali uxxam Belqasem, tella lmaɛṣra n Si Ṣalaḥ. Tella tlata-agi, tlata-agi, ih. Tagi yellan imaren xeddment, rrezq yella. Ay, d lxir, Allah ibarek. Ma d acḥal tettɣimim deg tuẓẓda imaren? Ah, nettɣimi toujours, nettɣimi ma qrib 3 cchur, 3 cchur nettɣimi dagi, deg lḥemma nxeddem dagi, deg meɣres nxeddem. Dɣa cfiɣ nexdem akkagi, yella rrezq, Allah ibarek. Dda Bujemɛa At Ɛmer, yerḥem Rebbi, yewwi-d sebɛa les remorques tikkelt ar dagi. Hedreɣ-ak tidet kan, yegzed ufus-iw. Sebɛa les remorques. Yettawi-t-id Muḥend Arezqi Ɛekkuc, tagi Rebbi ṛṛeḥma, yeɛni, Muḥend Arezqi. Ttɛawaden yiɣes, ttɛawaden yiɣes. Le prix. Meɛna tesɛa ibusa, tesɛa ibusa, tesɛa, Si Muḥend Ṭeyyeb, yerḥem Rebbi, yeqwa, yerḥem Rebbi, s-nsiweḍ ṛṛeḥma. Rrezq yeqwa dagi, yettaččar. Ah, oui, yettaččar, akka ma d tawwurt. Akk, Allah ibarek, yella lxir mliḥ, mliḥ. Ɛadi ttcfiɣ mliḥ nekkini akk, mačči yeɛni, xedmeɣ da. Umbeɛd uɣaleɣ xedmeɣ dagi 92. 92 ɛawdeɣ xedmeɣ dagi, 92 xedmeɣ dagi. Xedmeɣ dagi nekkini, Ɛmiruc Ugawa, Murad Ubusbeɛ, Ɛmi Dɛu Berraq. Ad ten-yerḥem Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi. Ad ten-yerḥem Rebbi, Ɛmi Dɛu Berraq, ad ten-yerḥem Rebbi. Aṭas, aṭas i d-iɛeddan syagi. Aṭas i d-iɛeddan syagi, aṭas, aṭas, aṭas. 72 sna deg leɛmer-is. Dagi kan, mi d-cfiɣ xedmen dagi, Ɛmi Ṣaleḥ Aɛrab, yexdem Ɛmi Ṣaleḥ, yexdem Meqqran Ɛemri, Ɛmi Ṭṭib Gulɛid, yexdem Saɛid Ɛmiruc, yexdem umɣir-a, meqqar umɣir-a, ad t-yerḥem Rebbi, cfiɣ-asen-d mliḥ nekkini, cfiɣ-asen-d akk, cfiɣ-asen-d akk. Tḥekkuḍ-d, Ewa, cfiɣ-asen-d mliḥ, meẓẓiyeɣ deg teswiɛt-nni, meẓẓiyeɣ, cfiɣ, xaṭi. Cfiɣ. Barak Llahu fik. Ḥmed, dik ṣaḥit, atan mmi-s n Si Muḥend. Axxam n zik. Axxam n zik. Yerna daɣen yiwet, amurjis Lyazid. Amurjis Si Muḥend, ur ẓriɣ ara. Nadi Naqi. Maca ad d-imudd amurjis Si Muḥend, ad d-imudd. Mačči publicité xeddmeɣ. Xaṭi, logo. D ṣṣeḥ, logo, amurjis Si Muḥend weḥd-s. Ya ṣṣeḥ i d-yini. Ya ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ad d-yefk amurjis weḥd-s akk ya. Yeɛṭik ṣṣeḥa, a Fares, Mass Fares, ṣaḥit. Akkagi, mačči d publicité xeddmeɣ. D tidet kan i d-qqareɣ. Wellah, d ayen yellan i d-nniɣ. Lukan ad tnadiḍ akk, waqila, a Rebbi, astaɣfir Llah, l'Algérie entière, jamais, uma d lmuḥal, ad tafeḍ amurej yecban amurej n tagina, ata. Amurej-is, iman-is, iman-is, iman-is. D ayen ad teɛreḍ, ma teɛreḍ tibṣelt akkagina, aɣrum yeḥma, tibṣelt a Lyazid a gma, xali lxuḍir. Ay teqreḥ wul. Acḥal aya? Ad yeḥmu zzit. Ad ẓrem kis nderniɣ-s. Donc, dɛiɣ-as-d Si Muḥend Ṭeyyeb, ad zɛem d lxir, seg wagi yemmut. Mačči bu ɛni mi yemmut, ṛṛeḥma Ṛebbi, yeǧǧa-d lxuḍir deg umkan-is. Lxuḍir atan ikemmel abrid, u lxuḍir ad yeǧǧ arraw-is, warraw n gma-s, Allah ibarek aṭas yid-sen. Donc, abrid yettkemmil, deg uxxam n Si Muḥend Ṭeyyeb, akka d-nniɣ akkagi, axxam n lxir. D axxam aqdim, axxam n lbaraka. Acu d-tusiḍ keččini, Muc Uɣili? Usiɣ deg Lezzayer. Lezzayer. Nekni n ixebbaben, naɣ? Keččini ixebbaben, naɣ? Anɛam. Lezzayer. Xaṭi, tiɣilt. Tiɣilt. Ixebbaben tiɣilt. Qqaren-ak-d ruḥ, ma Si Muḥend Ṭeyyeb, Ah, toujours, toujours. On est très fidèle. Qqaren-asen-d, mačči, c'est pas une publicité xedmeɣ. La réalité. Ah, bien sûr. Zzit, le goût, la qualité. La, la, Allah ibarek. Xellas, zzit n ublaḍ, zzit n Voilà, lḥeǧra. Même le prix, il est différent. Bien sûr, obligé. Parce que yesɛa cwiya n leɛtab, yesɛa, bien sûr. Mi yella umɣar-nsen, ḥin-as-d akka. Mi yella baba-k. Ah, mi yella baba, Allah yerḥmu. Nekkni netteẓẓed dagi, neɣ? Ci teqqimeḍ akkenni? Ah oui, on va prendre la relève, inchallah. Même ki tekcem, tesɛa teṣfa yiwet n rriḥa. Ah, teṣfa une odeur unique. Voilà. Voilà, c'est pas même Super Press-nni, bon, c'est pas même les Super Press-nni, mačči kif kif. Mais tagi, c'est une autre paire de manches, amek i d-qqaren akkenni. Kečči tadut, Super Press, bṣaḥ ad d-iniɣ. Ih, bien sûr. Ah, lḥeqq u yuqal, lḥeqq u yuqal. Ah, la viscosité-ines, l'épaisseur-ines, kullec. Xali Lxuḍir, mazal d axeddam? Ɛeslama-k a Ccix Fares. Maɛak mazal d axeddam, toujours? Toujours d axeddam. Aql-aɣ. Merḥba yes-k. Kečč i tettkemmileḍ tura deg ubrid. Ah, deg umkan n umɣar, inchallah. Zzit i tekkseḍ kečč d zzit? D zzit i nettekkes. Kečč d zzit. Donc, aseggas-agi yettarra cwiya? Ɛla ḥsab uzemmur. Ça dépend azemmur. Ça dépend azemmur, ça dépend. Lxedma-ines. Kenwi txeddmem s la presse? S la presse i nxeddem. La presse yettawi. Acḥal iqenṭaren deg-s? Sin iqenṭaren. Sin iqenṭaren u 20. Donc, kenwi zik nhedder s la presse. Ah, s la presse. Tura nuɣal d iqenṭaren. Tura d iqenṭaren. Mi zik-nni d la presse. Nekkni ar tura s la presse i nxeddem. Ur nweǧǧen ara akk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa lxuḍra. Amek i d-tenniḍ akken tura ta. Ad d-yas ad yeẓḍ, ad yeẓḍ. Ah, merḥba yes, merḥba yes. Acḥal n zzit n tagi? Ha? Acḥal n litre? Aseggas-agi atan 80000 i d. 80 dagi. Aseggas-agi ixuṣ par rapport i yilindi. Ixuṣ. Ixuṣ, ṣṣeḥ. Même rendement n uzemmur ixuṣ. Yettma azemmur ur d-yettarra ara mliḥ am yilindi. بارك الله فيك. Ɛeslama-k.